Bueno, amigos del canal, continuamos aquí en Práctica Mecánicos. En este momento estamos revisando un automóvil Renault 1.6 gasolina. Tiene un ruido al arrancar. Ponemos en marcha. Después de que funciona unos segundos, desaparece el ruido. Ese ruido pertenece al defacer, es una de las poleas del camshaft, del árbol de levas. Vamos a cambiarla y bueno, vemos cómo queda. Bueno, amigos, aquí continuamos en Práctica Mecánicos. No se olviden de suscribirse al canal, darle like. Cambiamos el defacer aquí por uno usado que está en buenas condiciones, que es de un motor que nosotros habíamos cambiado. Para no desarmar todo la correa de distribución, la amarré a la distribución aquí con esto. ¿Ven? Con una banda plástica. Saqué este perno, pero antes desarmé aquí las dos tapas que van en la parte de atrás de los árboles de levas. Son estas que les muestro aquí. Agarré una planchuela, le soldé dos fierritos acá abajo y trabé los dos árboles de levas para que no se vayan a mover, que estén trabados. Hay una herramienta para esto, pero yo, como no la tenía, la fabriqué, porque esto... Bueno, ya lo trabé los árboles de leva, puse esta traba aquí, desarmé acá este perno muy despacito, con mucho cuidado, puse una persona que mira allá que no se vaya a correr el árbol de leva del lugar y ya le cambié la polea. Ahora me falta poner la tapita que va a rosca acá, que es esta. Lo apreté con el martillo neumático, con suavidad, ¿no? Para evitar que se vaya de punto la distribución, si no voy a tener que desarmar todo el motor y ya sería otra cosa. Bueno, cerramos acá, ahora lo apretamos aquí con una llave especial, que es una estrellita que va ahí, y eso sería todo. Esta es la forma que tienen de cambiar el defacer o la polea que va en el árbol de levas, de adelante. Viene a ser la admisión del Renault Megane. Cuando arranca y hace ese ruido, está mal. ¿Ok? Espero que les haya servido el video. Denle like, compartan el video y gracias. Continuamos en Práctica Mecánica.